Všetce wiemy, że na Kasiepści Janzek w szkole są pieniądze, że one idą na opłacenie szkolnych, na rozmaity pomoce naukowe, wyjazdy, to wszystko, co nam ma pozwoliło realizować ta kasiepska edukacja. To jak mamy myśli, ta kuli procent z tych detków, które są kierowane na kasiepską edukację, poprawdza na nie trofio. Odpowiedź spadnie w dzisiejszym kawie i kuchu. Adam Hebel, Kasiebę i Świat, rocia bardzo serdeczna. A naszym gościem jest wiceprzydnik Stowore Kasiepsko Jednota Mateusz Titesmeyer. Witamy serdecznie. Dobry dzień. Ta sprawa tego kuli detków idzie na edukację, ale też łeglowo, jak ta edukacja wesdrzy, choć detci są tym chocikach, teren nas wszystkich ze sprzecygo i interesuje, ale ta sprawa edukacji to jest tema, jaką zajmą so taką inicjatywa Watchdog na Kasiebach. Już 5 lat nazad były prowadzone takie badyrowania, czy zapytania do samorządów, szkółów, kuli detków, które idą na Kasiepści poprawdze na nie trofio. I tere łąścigłe roku przeprowadzała jeśroz tako kwerenda. Jaci taci rzeczy pierwsi rzucają w łecie z perspektywy tych 5 lat? Tak naprawdę no, można by to wszystkim gadać, co się zmieniło na ten czas, 5 lat, a zmieniło się do steli. Ważne jest to, że nam uleglowo przebyło dzieci, jacy się uczą w szkołach Kasiepści. I to jest pierwsza optymistyczna informacja. To jest bardzo dobra informacja. Jak to je w liczbach? Bo jedno sogodo, że kwel 20 tesąc i tak sogodało niecałe 20 tesąc w czasach, jak ja był młody, to więc. To są tak derch gydy i to tak derch wnetka kwel tego co trzymy, ale na ten czas 5 lat to jest 2,5 tysiąca dzieci wicy takim błeglowym rozrachunku. Trzeba pamiętać, że 5 lat nazad była już gimnazja i wtedy jeszcze to pezinka też inaczej wezrzało, bo gimnazja bardzo często funkcjonowały jak no apartny, taki szkołowy twór, w jakim ten Kasiepści mógł być uczony i na jakim gmina dostawały apart detci. Po likwidacji gimnazjów, tak naprawdę stały bus dla gminów spodleczne szkoły, no i ewentualno starostwa już prowadzą strzydne szkoły. Te limity, jakie są ważne, tak zwany prodzi uczniów na szkołę, one są bez zmian przez te 5 lat. Mimo tego, że gimnazja zostały zlikwidowane, to te limity zostały. Dlatego one peżynka nam ograniczywają derch i to je widać w tym raporcie. One derch ograniczywają liczbę uczniów w spodlecznych szkołach. A to we zwykle, na czym te limity polegają? Tak naprawdę jest co staciło, że w jednej szkole spodlecznej, jeśli uczniów, jacy uczą się Kasiepściego, je do 80 sztek, to taka szkoła dostawy do wpływy tam detci na uczenie tego Kasiepściego, jaci tam są rozrachowują jak no jakiś 1,20% do wpływy subwencje jako łeglowo idzie na rozmaite rzeczy. Jeśli a w strzydnej szkole to jest 42 uczniów. Jeśli ta liczba jest tu jakby przekroczono i banzewicy tych uczniów, to postępny próg to jest w spodlecznych szkołach 112 uczniów, do jakich, a w szkołach tych wyżej w szkołach to jest 60 i tam jest tak, że te szkoły dostawają 100% tej subwencji. Jeśli to zysk jest tu nie przekroczony przez tę szkołę, to te detci spadają do 20%. Wtedy ta różnica jest dość wielka i je widać, że w szkołach po próbce otrzymają tego, żeby
bez jaknych krótcy tych progów, żeby równach tego nie żeby nie przekroczyć. przekroczyć. To jest Są dziwne, takie bo szkoły, że po prostu je widzę, że tam od wiele lat te ograniczenia są taci bardzo krótkie, te liczby, ale też dzięki temu raportowi, że my go zrobili 5 lat nazad i oni, my widzimy, że też pełne szkoły, w jakich ograniczono liczba tych uczniów, na przykład z większej, jako było zawiódły, do taci, żeby pasować do progu. to jest prawie taci dziwny, bo wiem, że są taci szkoły jak na przykład Bujanok, gdzie tam są te są cedzeci i to ja wiem z pierwszej ranci, bo od szkolnego ja ci tam uczy, że tam jest bardzo wielcy zainteresowani i on musi dosłownie robić casting na kasiepści język, co brzmi śmieszno, bo mego dumę, co zrobić, żeby młodych cele są uciec kasiepści. Oni chcą dejta i ma szansę na równych prawach normalno z tą subwencją, jako je chłedzec. Myślę, że to może autor ustaw czy dokumentów, które regulują te kwestie, nie wiedzą, nie wiem, że taka jest specyfika kasiepskich szkołów, że one są wieldzie. My nie jesteśmy jakimś takim typiczno wiejskim terenach, gdzie są mały drzewiane story czy ceglane szkoły, ale równak nas te molochy też funkcjonują i może z tego to wychodzi. Zdywym jest to, że to jest jeden z wiele elementów, nad jakimi ma kasiepści dzeju, że organizacje kasiepści by miały zgrywać do tego, żeby to co mieniło. To co mienić może w Ministerstwie Edukacji, bo każdego roku to prawie minister edukacji na końcu roku ogłosił takie rozporządzenie, w jakim je przedzyl detków na rozmaite prawie takie rozmaite do wpływy, działania, jakieś subwencje do wpływy i tak dalej. I tam każdego roku też prawie na kasiepści są też wskazane, jakie są progi i tak dalej. Na zmianę tych progów gdzieś tam przez te wszystkie 20 lat, jak kasiepści na spłedlym ustawę o misięznach je uczone w szkołach, te progi są zmieniały. To nie jest tak, że one derch są od 20 lat taci same. Tak po prawdzie był taki czas, że one są zmniejszyły i wtedy dość wiele lat i kasiepskich zejorzów i w szkołach wskazywało na to, że na te głęzi były jakiś leksi rozrzeszeni zostało przejęty. To już było przed likwidacją gimnazjów. Ale wtedy wprowadzili taci dodywkowe rozrzeszeni dla debeltujących łebek szkołów, żeby zachęcać do tego, żeby tego kasiepskiego uciec też nie bluz na kasiepskim, ale też żeby innych liczbów po kasiepsku uciec. I co staciło, co wprowadzili, było takim poprawce dodywkowym bardzo dobrym wsparciem dla takich szkołów. I trzeba pamiętać, że kasiepi to nie jest durno misięzna jako w Polsce na tych samych prawach swoich języków uczy, bo są też insi, a te insi misięzna są bardzo zainteresowane tym, jak to kwel nas wezdzie, bo równak my jesteśmy jedną z dwóch największych misięznów, jaci uczą swoich języków w szkołach. Drugą, nawet kad czasa pewna większą odnają je misięzna Niemców, jaci żyją w Polsce, osoblewie poligłe. No ale ja wiedzę, że tam też nie było letko w średnich latach, bo to jest taka misięzna, jaci wtedy stało łeglo zabrane na uczenie niemieckiego, jak no misięznowych. To oni są też zmieniło, wtedy stało im jakby nazyd przeznany i teraz oni też na tych prawach niemieckiego uczą. No ale rozrzeszenia i tokle mają taci same jak my. Myślę, że Niemców jełeteli lży, że niemiecki może być też pragmatyczno potraktowany jak na taci język, że wes sogłe łódź, bo to sobie może przedać, a z kasiepścim, tym bardziej, że my kasiebi też jesteśmy dość pragmatyczni, je taci myśleni, że a doć te mosic na ten kasiepści, może lepiej sobie na anielści zapisze albo coś. Ja wiem, że to nie jest tema tego raportu, ale te też masz doświadczenie jak no szkolny, czy te widzisz te kwestie, czy one są też zmieniwają, między się starsi chętni sylają zece do szkołów. Ja myślę, że jest pewna insi podejście starszych do tej sprawy, ale też jak no szkolny przez tam tyle lat jem każdego roku zece pytał ich, nie, że je ma pytać mnie, za czym my są tego kasiepściku uczymy, ale są ich pytał, za czym one przechydają na ten kasiepścik, są sobie uciec.
I nie ma tego argumentu, co był przódę, jak my gdzieś do szkoły wchodzili, że was ze starsi ma doma, a nie bardziej nie z umą i upą doma pogodyta, bo ty doch jest po kaszepsku rozumiem. Dzisiaj tego nie ma. To pokolenie, jakie było nasi ma stareszka mają, z tyma stareszkama nie są. To postępne pokoleniu jest to stareszka mają, czy kaszepsi go nie znaje. I do tych dzieci, co są w szkołach, uczą po kaszepsku doma gadać nie bandzę. Te dzieci ani kolse doma, ani jak pojadą na wieś do swojego starka, kaszepsi go nie ucieją. I dla nich to jest po prostu decyzja język. Ja ci mówię, czasa, jeśli gmina chce idzejo, albo są jakieś takie prywatne, jakieś podjemizne, co wezweskiwają kaszepsi język do tego, żeby, nie wiem, co reklamować po kaszepsku, dajmy na to wtedy one mogą coś ten kaszepsi język wybycieć, że je i że je. Ale nie ma takich łeglowo remów, gdzie one by ten kaszepsi ciałe i mogły rzec, że to będzie nam abrakowny. Za to jest bardzo wielkie święta tego, że to jest element naszej kultury, jaką my musimy mieć stara, biutkować i to prawie my, czy te dzieci idące na kaszepsi, są tą możliwością, że ta kultura nie wiedzie tak często do końca i że ten język będzie się jakoś rozwijał. I dzieci są te święte. Tu w młodych je nodze ja, a wapisz co wedle was dobrze by było zrobić, żeby te reme godani po kasiepsku powstawały. Gdzie może być stać strzodowiście, gdzie te zece, co są nauczą po kasiepsku gadać, mogą też w praktyce tego języka używać i o przebycia się partnerą ze sejsiego dzyleka je stowora kasiepsko jednota, chterna zrealizowała projekt związany z tym Watchdoga na Kasiebach, z tym przestrzegiem, co so dzieje w kasiepście edukację. No i przejdźmy już do tego, co i na zaczątku zasygnalizował, tego pytania, kuli procent detków, jaci mają iść na kasiepści język, te subwencje, płeprawdze je kierowany na to, co w tym całym procesu edukacji je. Zanim myśl o tych detkach, ja ci pewno taką temu nieciekawsiu, jeszcze rzec, że mamy jest jedna łeranc do redote z tego, co się zmieniło, to bardzo ludzi wzrost liczby uczniów z trzydnych szkołów. Bo tu widzę, że po próbce wiele nowych szkołów z trzydnych wiaczych kaszepsi je uczony. Osobliwie to są branżówci albo technika z parłaczonych też tam z hotelarstwa, z turystyką, z takim macierynkama, nawet z gastronomią. To niech ich uczą, może w końcu w tych restauracjach, pensjonatach i innych placach Niemce felów jakiś tam jakiś toflach z kasiepści manuta macie czymś, bo to jest masakra. Jo, ale też mają bardzo ciekawy taki liczbę i rozrzeszenia na to, jak ten kasiepści westut tych młodych ledzy wysadzać, ale też wysadzać ta święta tego, że oni żyją tu. Myślę, że przez wiele lat był taki tociel, że jak też szedł do jakiejś kasiepści korczmy, to nie jedno tam było tak, że to było kasiepści jedzeni w tej korczmy. To było rozmaite jedzenie. Teraz prawie w tych Albo szkołach... pierodzi po kasiepsku. Nie, a pizza i rozmaitejsze rzeczy. Ale teraz jest tak, że w takich szkołach są organizowane nowe konkursy na kasiepści dania, żeby oni przerachtowali ci, co są dopiero uczą, żeby sami wymyśleli, szukali tego i tak dalej, żeby oni to co tam mogli przerachtować i pokazać, że to jest coś ciekawego. I po prostu no to jest takie budowanie, że to jest coś wyrtnego, żeby również zweskiwać z tego, co my tu mamy i co przódę tu było takiego naszego prawdziwego, oryginalnego, a nie szukanie go gdzieś po świecie i odmykanie go postępny korczmy, jak będzie serwowała, nie wiem, tajską kuchnia na Kasiebach. To jest dość ciekawe. A jeśli idzie z łetedeci łecich, to jest aspektu, łeglowe jest tak, że warto pamiętać, że w całym rozrachowaniu ministerstwo dywykłe 240 milionów złotych na uczenie kasiepści. To jest do steli, to jest wnetka 100 milionów więcej, jak było 100 lat, jak było 500 lat nazad. Nie 100 lat nazad, fajnie by było, jakby uczyli kasiepści, ale tak jeszcze nie było.
Ale przez te 5 lat nama wnetka 100 milionów złotych przeszło wicy. To nie jest też połączone z tym, że my mamy te 2,5 tysiąca uczniów wicy kaszepścigłe, to jest bardziej połączone z tym, że była inflacja, te spoedla subwencje też każdego roku rosły i przez te 5 lat tak poprawdza szkoły coraz więcej dostawają detków z ministerstwa. No i na ten kaszepści to jest noterny, że aż tyle tych detków jakby przebyło. Równak, czy są na to bleży przez rzec, to pewna głęzi westrzy, bo 5 lat nazad z tych 100 wnetka 40 milionów, jak ci szły na kaszepści, to tak poprawdza szkoły wydawały około 30% na liczbę kaszepści, na co są tam te szkolne kaszepścigowe myślele, na rozmaite wanodzi z kaszepścigu języka i tak dalej. A łoni to było mniej, to było 25%. Wtedy mógłby pomyśleć, że no, 5% to nie jest tak wiele, ale przy takich detkach, jakie to są w setkach milionach złotych rachowane, to są po prostu różne pieniądze, jakie gdzieś są na jakieś inne rzeczy. No ale tyśmy godu me 25 czy 30%, ale do wtedy ci są konkretno na kasiepści. To gdzie je ta reszta jest opitum ciemu, to nie jest tak, że 100% idzie na kasiepści. Ja wiem, że w barosierocim znaczeniu, bo i żeby szkolny go opłacać i pewne jakieś może szkolenia jemu zorganizować i żeby kupić materiale, żeby te dzieci mogły gdzieś pojechać, ale no to są pieniądze, które konkretno idą na kasiepści. To jak one nie idą na kasiepści, to pytanie, gdzie one są? Tego nie idzie jasno, klarowno rzec, co się z tymi detkami dzieje, bo my nie jesteśmy w stanie tego nijak skontrolować, sprawdzać i tak dalej. Tego też nie kontroluje Ministerstwo Edukacji i są wszyscy gdzieś tłumaczą tym, że tak naprawdę to są detki, jakie nie są znaczone w subwencji, że do gminów one przechydają w łeglowe pule wszystkich detków, jakie ma gmina dostawy z Ministerstwa Edukacji na szkołowizna. Oni nie muszą pokazywać fakturów, na co to szło. Nie, tak naprawdę mogą zrobić, co chcą z tymi detkami i gminy bardzo często gadają, że one nie wiedzą, że to miało być na kasiepści, albo że łeglowo, oni nie wiedzą, kuli tych detków by miało być na ten kasiepści i tak dalej. I to jest do zrozumienia. Jakby ja tak mojej białce rzekł, że ja nie wiem, gdzie ty, ja nie wiedzą, że te detki miały przyjść z domu, ale ja ich nie mam, wypłata przeszła, ja ich nie ma, to ja by już w tych checie nie mieszkał. Ale to nie jest lekka sprawa. Jedurne detki, jakie w całej szkołowiznie w naszym kraju są znaczone i muszą być wedłune na cel, na jaki one przez ministerstwo są wysłane do gminów, to są detki dla szkół specjalnych. Do tych szkół po prostu 100% detków musi iść i tam musi być klarowno wskazane, na co te detki zostały przez takie szkoły wedłune dla uczniów, jakich oni mają. I rzeczmy, w Polsce nie ma prawa precedensu, ale również są rozrzeszenia, jakie dają takie możliwości w szkołach. Wtedy jakby zacząć znacząc te detki, co idą na kasiepści język, to myślę, że to by się równak dało zrobić i nie byłoby z tym jakiegoś wielkiego toku. Równak, mimo tego, że jakiś wielki detki idą z ministerstwa i jakby to procentowo też nie są małe pieniądze, jakie do tych szkół w końców idą, to są głosy od szkolnych, co gadają, że oni żadnych detków nie dostają, że oni chcą zrobić wanoga, a w szkole albo w gminie czują, że tych detków nie ma i tak dalej. Prawo jest takie, że ministerstwo zgodzi się na to, żeby samorządzone wezwały te detki na jakieś inne cele. Przez lata to były budacje sportowych zalów przy szkołach, albo jakieś tam remonty w szkołach, albo coś innego, nawet jak grzanie szkoły. I że ministerstwo się na to zgodzi, ale warunki takie, że w pierwszej rydze to, co brakuje szkolny ład kasiepścigłe, co brakują uczniowce, żeby co lepiej uczyć z tego kasiepścigłe, żeby to było atrakcyjne i tak dalej, to musi być w pierwszej rydze zakwesnione takiemu szkolnemu. To nie może być tak, że szkolny idzie prosiec detki i czeje, że tych detków już nie ma, że gmina
co rechli wymyśliła, na co te detci wedy i tak to już zrobiła i tych detków już w połowie roku, na przykład, nie ma. To jest to, z jakim będę musieli zacząć działać, bo co z tego, że gdzieś te pieniądze idą i co z tego, że jest taki argument, że no jo, ale jak my to zaczniemy tak bardziej kontrolować i tam zdrzec w tych gminach, co oni z tymi detkami robią, to może te gminy zaczną rezygnować z Kasiewściły. To nie jest prawda, tak by prawda do końca, bo przez te wszystkie lata szkolne są już tak rozistcone tą całą sytuacją, tym, że derch muszą ze swoich dokładać do te, żeby organizować te rozmaite liczby, żeby kupić materiały, przerechtować jakieś tam kserówki i tak dalej, żeby te liczby miały rance a nodzi i żeby to działało i żeby te cecy derch trzymać przed tym, że już wydają, że nie, a za czym oni mają teli w kół tego robić, jak teli detków z ministerstwa na to idzie, a oni derch chciają, że tych detków nie ma. To myślę, że ja jako taka grinca każdego człowieka wiecie rzeczy, że on my dost. I on nie brakuje dali tych dzecy pilować, żeby one na kasie przychodziły. Że to może być za 2 lata, że ten szkolny albo nie bardzo chce uciec, skończy robić w szkole, albo jo banze miał insi podejście i nie banze zachęcy w dzecy do tego, żeby kasie przychodziły w szkole. I może być zary tak, że co z tego, że gminy chcą, jak już szkolnych nie ma, co by chcieli. A to nie sądzi się taci czasy, że jak jeden szkolny pudze wek, to piąc insich je na jego plac. To tak nie wezdrzy. Jo, tym bardziej je widzę, derch je widzę wielki tokę w szkołach z tym, że tych szkolnych feleje. Łeglowo mam umakwel 400 szkołów, jakich kasie przyjęły, a szkolnych mamy tak kwel 280. Większość z nich uczy w tyle szkołach, żeby sobie dofulować etaty, ale wiele jest takich, co uczy na więcej jak jeden etat w rozmaitych szkołach. I może przyjść taki czas, że rzekną, że też mają dos i tak dalej. I zacznie nam apelować szkolne. Nas wiele szkolnych pewno tere web zero. Ja wiem, że musia was spytać tyś jakby rozrzesieniach terny kasiepsko jedno ta bydeje, ale dla samego szkolnego je w takiej sytuacji prosy te detci, one nie przechodają, on musi gdzie widzę, że moteli dzecji zebruny, zachęcony do uczby kasiepścigo, a musi sumieć dokładać do tego, co taci szkolny może zrobić? Czy są jakieś nożandła, czy on, jak sobie poradzę w tej sytuacji, żeby on ta swoja pasja do kasiebizny, do przekazywania wiedzy dzecom mógł realizować, żeby dzece na tym skorzystała, ale żeby to już było na jakichś cywilizowanych warunkach? Przede wszystkim myślę, że warto było wprowadzać takie działania, jakie będą usprawiedliwiać lezy w gminach, że równak to nie jest tak lekko, że te dzieci są i one w jedno bandą. Że te dzieci przez takie działania mogą zacząć ginąc, nie ginąc w gminie, ale nie przechadzać do gminy. I wtedy może się nagle stać tak, że gmina straci te 6, 8, albo nawet 14 milionów złotych, ja ci dostawy plus nauczenie kasiepskiego języka, bo mamy dzysy to są taci detci, ja ci do gminy idą, do każdej gminy. To nie jest tak, że to jest 1 milion albo 2 i ktoś rzeczy, no jo, my ten 1 milion możemy sami dołożyć nie, do szkołowizny, ale jak to jest 14 milionów, to są konkretne dla małych gmin. Jo, to są konkretne pieniądze. A myślę, że dzysy jakby ktoś jakiś szkolny był z tym toker i jakby szukał takiego chwytczego rozrzeszenia, gdzie do kogo się zwrócić. Myślę, że lepiej próbować się odezwać do nasi doryczeni wojewody do spraw misieznów, Karolina Keller. To jest wiceprzewodniczka w Kaszewsko-Pomorskim Zrzeszeniem, jak łekrum tego, że je prawie dorycą do miesięcznowych sprawów w kwel wojewodę. Tyś jest szkolną kasiepskiego języka, tyś jest dyrektorką szkoły w Słupsku i te sprawy bardzo dobrze znaje. Myślę, że jakieś rozrzeszenia, jak my kwersy wyrobione, ale też urząd, jaki ona reprezentuje, to jest coś, co każdy szkolny by mógł wezwać, czy je w gminie, że już tych detków nie ma.
Tu jest ciekawe jest to, że oni prawie Karolina Keller ze swojej zecami, co Kasia Pścigu uczą w szkole, była wyjechana na taką wanogę na Islandię. A my czujemy, że czasa do miasta jechać nie mogą, bo detków nie mają na to, żeby do muzeum jechać. Nie? A może jechać na tydzień, czy nawet dłużej gdzieś w jakiś ciekawy plac i co z są pokazać i tak dalej. I widzę, są na to rozrzeszenia, są na to łydbę. Wszystko jest analogicznie tak po prostu od relacjów, jakie są w gminie. Są gminy takie, jakie nie może rzeknąć, że każda gmina jest lechy. Są gminy takie, jakie po prostu łydcewie dywają na wszystkie łydbę, możliwoty i tak dalej. Ale są gminy, z jakich no jakoś takie, że to w jedno są z tych samych gminów głosów szkolnych przechydają do naju, że tam derch je jakiś tokel. Mimo tego, że co władza zmieniła, albo coś, ale derch są tacy rozrzeszenia, ale urzędnice derch je. na tych samych mechanizmach pewno jadą. Jeśli idzie o ten płetzyl terytorialny na gminę, miasta, jak to wezdrzy z perspektywy tych 5 lat, gdzie so poprawiło, gdzie so pogorszyło? Musimy tu przede wszystkim pochwalać dwie, myślę, gminy. Pierwszy to jest wiaci Nywicy, jakby uczniów, i liczbowo i procentowo przebyło, to jest Gdańsk. We Gdańsku po pierwsze Nywicy... Gard Gdańsk czy Krys? Gard Gdańsk i Łesoblewie to są prawie strzydne szkoły. Wtedy możemy myśleć, że to jakiś taki efekt, dzieci jaci dojeżdżają może do Gdańska, gdzieś z Łekwela, i tam z tych gminów, jakie są w kół Trzegardu i że może one mają brak pewnoty do tego, żeby sobie dali Kasię Pścigu uciec, że to jest jakiś efekt, jakiś robotek kogoś, z których te zece Kasia Pścigu w spodlecznej szkole gdzieś uczył. Może tak być. My tego nie jesteśmy w stanie sprawdzać, bo nie możemy pytać swoje... Możemy bluz docygać. Jo. Ale po prostu Gdańsk to jest gard, gmina w jaci Nywicy i szkołów, i zecy z Kasia Pścigu nama przez te 5 lat przebyło. No i druga gmina, jaci wyrt pamięta, to jest gmina Chłenice. Wiejsku gmina Chłenice, w jaci też po prostu wiele było kwel 600 zecy przez te 5 lat przebyło. 600 zecy, no to tak, my by mogli, że to jak jedna cała szkoła. A jak to są taci wiejści gminy, prawie jak taką Chłenice, to musi być wiele rozmaitych takich mniejszych szkół, jakie tam funkcjonują, w jakich ten Kasia Pścigu fajnie musi rozwijać zanka, jakim śledzą pewno szkolnym dyrektorom, samorządom, jaci mają na to ceski, chcą, żeby tak było. No dobrze, a i zdradzić szkołę, musimy też z takich lechech wiadłów, mamy jedną gminę, jako Łeglowo zrezygnował z uczenia Kasia Pścigu. To jest gmina Smuldzenow, Słepścim, Kryzu, tam gdzie jest skansen w Klukach. To jest prawie jedurna gmina w jaci przez te 5 lat przez tyle uciec Kasia Pścigu, ale mamy dwie gminy w jacich zaczęły uciec Kasia Pścigu przez ten czas. To jest gmina Kłynarzene i w gardze Pelpleno, gdzie w Kolegium Marianum zaczęły uciec Kasia Pścigu języka. To jest liceum, wiacinę, tak w jedno co myśli, że ono peżinka przelechtowi w innych kandydatów do seminarium. I myślę, że to jest bardzo dobry też czeręk tego, że taci ledze są Kasia Pścigu uczą. Bo mamy tokel z tym, że w seminariach Kasia Pścigu nie jest wykładowym języka, jakiś tam kłęła zainteresowaniów od wiele lat w Pelplenie czy w Gdańsku są zajęłem raz lepiej rozgłęzi, albo raz bardziej aktyw, raz mniej. No ale jeśli są w Kolegium Marianum uczą tego języka, to jest dobry krok do tego, myślę, żeby też może za tyle lat ten język są też pokazał w seminarium. I dej Błazie, jeśli jesteśmy w tymie religijnym, żeby tak to się wydarzyło. No dobrze, mamy ta perspektywa 5 lat, są te realia, jakie były wtedy, jakie są teraz. Widzimy, co idzie dobrze, co idzie lechłe. Czy Kasiepsko jednota, jak no ktoś, kto, jak no podmiot, który przezdrzył o tej sprawie, motyś jakiś łudbę na rozrzesienia tego, bo zasygnalizować problem to jest jedno, a naleźć jego systemowi rozrzesieni to jest dredzi.
Wydłów mamy Chile, może nawet ka Chilenosa, czy gdzieś tam w podruchowaniem raportu mamy spisane, jak no taci wskazani największych toklów i tego ja ci wydbę przez te 5 lat co pokazywały. To znaczenie tych detków to tak naprawdę jest pierwszy i dość ważna sprawa, ładziaci trzeba zacząć. Jak trzeba zacząć zmieniać prawo w ministerstwie, ale do tego też brakuje zgoda, myślę, wszystkich zajaźni, organizacji, kaszepskich i tak dalej. My nie mówimy, ja czegoś takiego nie wiem, cała, co by był radą kaszepskich organizacji, aby czegoś, co by w miano wszystkich organizacji kaszepsi wychydało i jakieś rzeczy chciało prawie dla nają zweskać prawie, nie wiem, w rozrzeszeniach, jakie są w prawie. Ale myślę, że to jest sprawa ważna dla każdego, kto są kaszepsi ma sprawa ma zajmą, żeby jak najwięcej dzieci co chciało uciec z kaszepskiego języka i żeby to jak najlepiej wezrzało. Dalej myślę, że łeglowe działania takie w gminach mniejsi są ważne, że my musimy inaczej zacząć myśleć o szkoleniem szkolnych. To znaczy o tym, żeby rozmaite warkownie, jakie są dla szkolnych organizowane, były bardziej praktyczne. Mniej wykładów, bardziej praktyczne, też prawie stykające się z sprawą połączonych z detkami. Jak ładnie biutkować, jak je wycygnąć, na co je wycygać, jak mieć słydbę. Wiele szkolnych gdy o tym, że oni nie mają ciekawych, nowych łydbów na to, z tymi dzecami ma jechać na wanoga, i że oni wszędzie bele i teraz całe nie mają jechać. Naprawdę musimy zacząć myśleć o tym, żeby przerechtowywać takich twardych bidenci dla szkolnych, jakiś Dodajmy, że to nie muszą być też wanodzi gdzieś w teren, ale to mogą być też warkłewnie, mogą przejechać do placu, gdzie na przemiar dzece mogą same coś wykonać, zrobić, to może też na ten metalic. Jo. Łeglowo też zacząć myśleć nad tym, żeby ta subwencja, jaka idzie na kaszepści, mogła być wydawana peżinka szerzej, żeby wprowadzać takie rozrzeszenia, jakie będą mogły na przykład pozwolić jakimś gminom zbierać, może nawet z wszystkich gminów mógłby stworzyć stypendia dla studentów etnofilologii. Że każda gmina jakiś procent detków dy wyprawy na takie stypendium i jakoś kaszepską organizację, nie wiem, fundację jakąś albo coś, zajmą się tym, żeby zagwestnić tacy wsparcy dla prawie naszych studentów, jakie są dla najważniejsze, bo będą tymi przydnymi szkolnymi kaszepskiego języka w szkołach. I to prawie oni będą za tam tyle lat mieli cesk na to, jak to będzie dalej się rozwijało. Dalej myślę, że też mogą być jakieś takie wspólne zdroje detków, jakie by mogły być wydawane na przemiar na tworzenie nowych, coraz ciekawszych uczbowników, takich dydaktycznych materiałów, też multimedialnych jakichś materiałów i uczbowników, bo tego my nie mamy do uczenia kaszepskiego. Mamy jakieś tam takie pojedyncze, nie wiem, ćwiczęci, zadania, co są każdy szkolny sum zrobi, ale nie mamy jakichś takich twardych rzeczy, jakie by mógł wyzyskiwać na uczbach, prawie wyzyskiwające z najbardziej popularnego jakiegoś takiego wyposażenia, jakie w zale do uczby kaszepskiego, komputer i ekran interaktywny. To są rozmaite takie rzeczy, nad jakimi mamy musieli zacząć myśleć. Też przez te 5 lat coraz częściej jest taki głos, że musimy zacząć działać w kute, żeby kaszepści był uczony w coraz to większej liczbie szkołów, żeby też coraz więcej dzieci chciało się uczyć, ale też, żeby zacząć myśleć nad tym, że może w jakiejś perspektywie przez tamtych 25 lat to by mógł być język, jaki będzie przeszkłowy na kaszebach. Że dzięki temu nie będzie tylko myślenie i starszych, i dzieci, a za czym,
bo nie wiem, kuzyna w dredzie szkole so Kasiepściego nie brakuje uciec, a tu kwel nas jo. Ale prawie, żeby myśleć o takich rozrzeszeniach i do tego też zgrywać, bo to już musi dzysy nad tym zacząć robić, zaraz wymyślać, jak do tego dojść, pomale, ale równak, żeby dojść do tego, żeby mieć kadra jak u Banzy Fardich, do tego, żeby w tak wiele szkołach, tak wiele uczniów zacząć z tego uciec. No ale to nie są rozrzeszenia jakieś wymyślone gdzieś z kosmosu, bo to są rozrzeszenia, ci miesięczne w Europie mają już sprawdzone. Tyle lat, tyle nosce, tyle dziesiąt nawet, bo Walijczycy wprowadzali taką systemają, od 70 lat wprowadzają i tak po prostu zanka temu język walijski jest tu wycofany z listy zagrożonych języków UNESCO, bo prawie co bardzo dobrze rozwijają i to je widać taki efekt prawie rozrzeszenia. Oni sobie mogą na to pozwolić, że mają w strategię rozwijać do 2050 roku 2 razy tyle lezyb zagodała po walisku co dzise. To nam sprzed jakichś 10 lat była ta programa, nie wiem jaki ma idze, ale no prawie, to są ambitny łudbe i fajnie by było, żeby my też ambitno zdrzele, jak nas poelezna na to, co my możemy ze swoim języka zrobić. Z tym, co my by mogli jeszcze dzysy zrobić, nie myśląc co łacić dalej ci przynoce, ale co by dzysy prawno mienić, co by pozwoliło nam zwiększać liczbę tych uczniów w szkołach, to na przykład takie rozrzeszenie, żeby nie było tak, że jak liczba uczniów w jednej szkole przekroczy jakiś próg, żeby nagle wszystkich uczniów rechować w postępnym progu, ale żeby od tej liczby postępnych uczniów dopiero zacząć. Czyli jeśli mamy do tam 80 uczniów w spodlecznej szkole, żeby ta pierwsza 80 dostała tam te 150%, potem postępny do 112 do stywele 100%, a dopiero tam ci, co by byli jakby tą górką nad wierzchą, ja, to stywele 20%. Żeby to nie było tak, że nagle w szkole to spadły do 20% i szkoła my strach, żeby tak wiele detków stracać, żeby taki prosty rozrzeszenie wprowadzać, że to nie jest taki nagły spadek detków, a taki letni zeńscy, co bandzę też z pierwszym do tego, żeby postępnych uczniów, coraz więcej prawie, scygać do uczenia z tego Kasiepściu, bo równak wtedy to będą postępny dodówkowy jakiś detci dla szkoły, dla gminy i może być taki element, ja ci bandzę fajnie przecygł do tego, żeby coraz więcej uczniów chciało być z Kasiepściu. I młego, co jest najważniejsze. Godomałe projekt Watchdog na Kasiebach. Ja ci przezyros o temu, jak funkcjonuje, jakie rozrechłewiwuno i organizowuno kasiepsko edukacjo. Naszym gościa dzisiaj wiceprzednik Kasiepści Jednoty Mateusz Tites-Meyer i przebycia się w partnerstwie z tą stoworą Kasiepsko Jednota Płewstu, Tędzylek, Kawę i Kucha. Na końcu pytanie, Kasiepsko Jednota, ja ci jeść oprócz tego planem na najbliższy czas. Mamy tyle łydbów, ja ci chcę, byśmy latos i w najbliższych latach gdzieś realizować. Co z tego bandy to są łyzdzi, no bo ja wiedzę, dziejumy w dowodówkowym naszym prywatnym czasu, nie mamy swojego biura z zatrudnionym maledzem i robotnika macie, by tego dozirele i miele starały to, żeby tych detków jak najwięcej było. Ale składamy projekty rozmaite i mamy nadzieję, że jakieś cejania będziemy mogli rozwijać. Też prawie w sprawach edukacji myślimy tu o tworzeniu ciekawych, interaktywnych igrów, jakie by mogły mieć cesk na rozwój zainteresowanie kasiepskim języka, jak no jednym z wiele rozmaitych języków, jakie na Kasiebach dzysy funkcjonuje, bo to musimy zdrzec realno też na to, że kasiepści to nie jest jedurny język, jaki na Kasiebach jest, ale że to jest jeden z elementów, tak po prostu ze święta człowieka, jaki na Kasiebach żyje. Czy on Kasiebą je, czy nie je, to jest tak po prostu nie jest to najważniejsze kryterium, jakie stoi za tym, że taki młody człowiek chce iść z Kasiepściego do szkoły uciec. Wtedy myślimy nad takimi rzeczami. No i mamy też nadzieję, że za te 4 lata będziemy robili postępny projekt Watchdog na Kasiebach, w jakim też będziemy mogli
pokazać, jak to przez następne 5 lat co wszystko zmieniły. No to nic nie łestowo jak rzeczy z tego, żeby to wszystko się udało realizować, a jeść wici. W dzisiejszym dzieleku to już wszystko je barowają zachęcają do tego, żeby wspierać nas. My też mamy stara rozwijać kasiepści język przez jego obecność w mediach. Może ta nama pomóc, bo my na to subwencjów prawie nie mamy, ale może ta nas wesprzeć na Patronite, Kasiebę i Świat. No i przede wszystkim przez dawanie pajów w górę, komentowanie, przez uprzystępniwanie i dawanie wszystkim do wiedzy, że kasiepści media rozwijają się na YouTube. A ja tymczasem bardzo dziękuję naszemu głoscowi. No i do usłyszenia. Do usłyszenia, Zanka. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać kasiepści media.